Goodemorjes aula. Un es noch mol een bät aula oppjeräacht aus aundre Mol, oba daut es fein. Ekj hab mie vondoag eene Sindachschool reed jemoakt von Openboarunk. Ekj fruach Carlos, aus ekj ieescht waut sull väabrinjen, waut von doa wieda, wua hee wia, ieescht waut, un dan säd hee, doo waut emma du west. Soo, ekj hab mie von Openboarunk reed jemoakt vondoag un haud nich Angst, ekj woa daut Buak nich gaunz erkjläaren. Daut woa wie fa een aundren Dach loten. Oba ekj hab mie reed jemoakt, ekj hab dise Sindachschool ea väajebrocht, waut wie hia eene gaunz kjliene Grupp wieren. Ekj jleew, aum kjlansten, waut wie ever jewast sent. Dan brocht ekj dise Sindachschool mol väa. Un mie wia daut dan aul sea wichtich, waut es daut, waut Jesus sajcht to de Kjoakjen. Un wie wellen ons vondoag twee von de Kjoakjen bekjikjen von de Openboarunk. Nu dee, waut Johanes schriewen deed. Johanes es opp de Insel Malta un Jesus sajcht to dän, doo mol een Papia un Pluma nämen un dan fang mol aun to schriewen. Soo, wie wellen ons vondoag twee von de Kjoakjen een bät bekjikjen. Un dan woa wie aun denkjen un oppmoakjsom sennen, wan Jesus vondoag wudd to ons ieescht waut schriewen, waut wudd hee sajen? Soo, woa wie eemol läsen. Openboarunk, Kapitel 2, von Varsch 18 bat derch 29. Wäa emma well, kaun daut eemol läsen. Un no dän Enjel von de Jemeent en Tiatira schriew: Dit sajcht de Gott es Sän, dee Uagen haft soo aus eene Fiaflaum un Feet aus blanket Messing. Ekj weet om diene Woakjen, diene Leew, dien Deenst, dien Gloowen un diene Jeduld, un daut du emma mea aunfangst to doonen. Oba doch hab ekj dit jäajen die, daut du daut Wief Isabel, dee sikj eene Profetin nant, lieren latst, un miene Deena veleiden latst, Huararie to doonen un Aufjettaopfa to äten. Ekj hab ar Tiet jejäft, omtokjieren un äare Huararie to loten, oba see kjieed nich om. Oba ekj woa ar opp een Krankenbad lajen un groote Lieden äwa dee brinjen, dee met äa Ehebruch jedräwen haben, wan see nich omkjieren un äare Wäaj endren. Un ekj woa uk äare Kjinja met däm Doot bestrofen, un de Jemeenten sellen aula weeten, daut ekj dee sie, dee doa weet, wuamet daut Hoat un de Jedanken sikj beschaftjen, un woa een jiedrem von junt jäwen, waut june Woakjen vedeent haben. Oba ekj saj to junt un to de äwaje en Tiatira, un wäa emma dise Lia nich aunnemt, un wäa sikj nich bat opp dän Grunt met däm Soton aufjejäft haft, junt woa ekj kjeene aundre Laust opplajen. Hoolt daut faust, waut jie haben, bat ekj komen woa. Un de Jewennende, dee bat aum Enj mienen Wellen doonen, woa ekj Vollmacht äwa de Velkja jäwen. Dee sellen met eene Iesastang äwa an harschen un soo aus een Leemtopp to Bieta schlonen, soo aus mie daut von mienem Voda jejäft es. Un ekj woa an dän Morjenstiern jäwen. Wäa Uaren haft, däm lot hieren, waut de Jeist de Jemeenten sajcht. Okay, dankscheen. Soo, en Varsch 18 fangt hee doa aun met, dee sajcht, no dän Enjel von de Jemeent en Tiatira schriew. Soo, wan dee doa sajcht Enjel, daut kaun sennen de Prädja, veleicht de Leida von de Jemeent, dee waut de Jemeent väastalen deit, soo kaun daut meenen. Soo, dee sajcht to dän, to dän saust du schriewen. Oba de Idee es, daut dee, waut de Jemeent dit sajcht. Soo, wan daut doa sajcht, no dän Enjel von de Jemeent, daut es bloos von dee, waut de Jemeent väastalen deit, no dän schrieft dit, daut dee de Jemeent daut woat weeten loten. Soo, dan sajcht hee doa daut, oh, ekj well een kjlien bät sajen, dee Staut en Tiatira, dee Staut, daut wia de kjlanste Staut von de säwen Stauten, wua dise Jemeenten wieren. Un dee wia oba doch famous en bleiwroodet Zeich. Daut diere Zeich, waut dee vekjeepen deeden, doa wia dee famosa en dise Staut. Wäajens, wan wie dan Aposteljeschicht 16, Varsch 14 un 15, daut es soo, wua Paulus, dee kjemt doa han un dee prädicht doa, un dan sajcht daut, daut eene Fru, waut doa met soon Zeich haundlen deed, dee kjeem toom Gloowen. Dise Fru wia Lydia. De Jeschicht kjanen wie. Soo, daut sajcht, dee wia von Thyatira. Soo, bloos daut eemol weeten, dise Staut, daut wia eene kjliene Staut. Un de Menschen, dee to dee Tiet, dee wieren een bät, de Staut wia weinich, de poca importancia, wudd ekj sajen. Daut wia nich waut oppfaulendet, de Staut. Oba doch wieren dee aunjeseenen un dee hauden comercio un feine Sachen met dit Zeich. Soo, un dan sajcht dee, dise Staut, aun dän 18. Varsch wieda, sajcht: Dit sajcht de Gottessän, dee Uagen haft aus eene Fiaflaum un Feet aus blanket Messing. Soo, Jesus, dee stalt sikj hia soo väa, aus dee sajcht: Ekj hab Uagen aus Fiaflaum. Un wan wie aun denkjen, waut deit Fia? Daut brent aul derch, nä? Un mie es daut oppjefollen, daut dee sajcht: Ekj sie dee, wäa doa derchkjikjen kaun bat aum deepsten Hoat, waut aun dän Mensch sien Hoat aunjeit. Daut es de Beschriewunk von, wan dee sajcht, dee haft Uagen aus Fia, aus Fiaflaum. Dee weet, waut en de Jemeent aunjeit, dee weet, waut en de Menschen äa Hoat, aum deepsten Hoat aunjeit. Jesus weet daut. Un dan sajcht dee, dise Staut, un Feet aus blanket Messing. To dee Tiet, dit blanket Messing, daut es Brons jewast. Un to dee Tiet wia daut daut hoatste Iesa, waut dee wudden kjennen kjrieen. Soo, wan irjentwäa met soon Staut schaufen deed, daut wia daut hoatste, waut dee kunnen kjrieen. Un Jesus, dee stalt sikj, dee sajcht an: Ekj sie dee, un Feet aus blanket Messing. De Idee von daut es, Jesus sajcht, wan dee hia steit, dän move kjeena. Okay, daut es een bät de Jedanken doa soo hinja, daut Jesus sajcht, wan ekj waut jesajcht hab, dit es opp dit jeschräwen, dit move nich, wan Jesus waut sajcht. Doa move nich aun. Daut es waut daut es, un soo steit lot wie daut. Dan Varsch 19 sajcht hee: Ekj weet om diene Woakjen, diene Leew, dien Deenst, dien Gloowen un diene Jeduld, un daut du emma mea aunfangst to doonen. Soo, Jesus sajcht to dee: Ekj weet. Un daut es interessaunt, een Schriewa, waut von dit erkjläaren deit, dee sajcht, daut wia de kjlanste Staut von de säwen, wua de Jemeenten, wua dise Breef hanjeschräwen wia, oba Jesus, dee wist daut doa wia. Foaken feelen wie ons soo: Oh, ekj sie mau een Mensch un ekj sie hia soo un Jesus weet jlikj aun mie aun. Soo, mie wia daut interessaunt, daut Jesus, dee sajcht to dee: Ekj weet om diene Woakjen. Dan sajcht hee: Diene Leew, dien Deenst, waut hast du noch? Es Gloowen? Okay. Un de latste sajcht hee noch: Du fangst emma mea aun to doonen. Nich soo? Soo, Jesus sajcht to dee: Ekj weet, daut jie dit doonen, un daut es fein, daut jie wausen aun dit, wäajen daut sajcht doa soo, dee deeden, dee fungen emma mea aun, soo dee wausen aun dit. Daut Poat hauden dee fein. Un dan sajcht de 20. Varsch doa, dee fangt aun met oba. Un daut Wuat kjanen wie aul, nä? Daut wan ieescht waut jesajcht es, un dan oba, un dan es daut oba nich daut Wichtichste. Soo, dan sajcht hee aun Varsch 20: Oba doch hab ekj dit jäajen die, daut du daut Wief Isabel, dee sikj eene Profeetin nant, lieren latst, un miene Deena veleiden latst, Hurarie to driewen un Aufjettaopfa to äten. Jesus säd to dee: Du hast dit un daut es fein. Bloos, du hast doa en diene Kjoakj, en de Kjoakj, no waut hee schriewen deed, hast du Menschen, waut sikj aunfangen auftojäwen met de Lia von Isabel. Un wie kjanen de Jeschicht von Isabel en Ieeschte un Tweede Kjennichs, daut wia beeset Wief, wua daut kaun sennen, wäajens dee veleid de Menschen Aufjetta to deenen. Un wan wie aun denkjen doonen, wan wie Hosea läsen, dan sajcht Gott to dän: Weetst waut? Go befrie die du mol met de Hua, toom daut daut Volkj Israel mol woat seenen, daut Hurarie, daut es krakjt soo schlemm aus wan Aufjetta woat aunjebät fa Gott. De Menschen sellen daut mol seenen kjennen, daut dit nich soo es, daut saul. Un hia sajcht hee: Ekj hab daut jäajen die, daut von diene Grupp sent eenje, waut dee Lia aunfangen notogonen. Un to dee Tiet, doa soo steit, dee hauden doa een Tempel, wua dee wudden de Aufjetta deenen. Un de Väaste von dän Tempel, daut funk aun, daut de Lia hinjaraun jinkj, wäajen de Väaste von dän Tempel, dee wudden dan Menschen toopkjrieen, von wäa emma doa wull komen. Un dise von de Kjoakj, dee funk aun, doa han to gonen, wäajen daut wia een kjlien bät mea fa dee aun Jelt. Dee wudden dan doa han gonen un wan dee dee fruagen: Woascht du mol fa mie een Aufgott moaken fa dise Leidasch von dän Tempel, daut wieren rikje Mana. Un dan wudden dee froagen: Woascht du mol fa mie entwäda een Bilt molen, toom daut aunbäden, ooda dee wudden een Aufgott moaken, un dan wudden dee mea Jelt moaken aun daut. Soo, dee fungen sikj aun to vewekjlen met disen Tempel, de Menschen von de Kjoakj, un daut es wuarom dee aunfungen, Jetta to moaken fa dee. Un dan funk daut doa aun to komen, daut dee jinjen daut uk hinjaraun. Un dan sajcht Jesus to dän: Ekj hab daut jäajen die, daut du aunfangst, Isabel äare Lia notogonen. Dan sajcht hee, dee sikj eene Profeetin nant. Okay, soo dee sajcht, dee nant sikj eene, dee wia goanich. Un doatoo jankat mie een Varsch läsen en Matäus 24, Varsch 11. Wäa wudd dän jlikjen to läsen? Matäus 24, Varsch 11. Un doa wieren väl faulsche Profeeten oppjestonen. Okay, soo Jesus, dee sajcht hia en disem Varsch, doa fangt Jesus aun met to sajen, waut en de latste Tiet passieren woat. Soo, un dee sajcht, doa woaren väle oppstonen un dee woaren faulsche Profeeten un dee woaren Menschen veleiden. Un dit es waut passieed met dise Lia von Isabel, daut de Menschen, dee fungen aun hinjaraun to rannen un dee veleiden dee rein gaunz. Un dan sajcht hee doa en Varsch 21: Ekj hab äa Tiet jejäft, omtokjieren un äare Hurarie to loten, oba see kjieed nich om. Soo, wie seenen hia es dit, daut Jesus dee sajcht to de Menschen: Ekj leet Isabel Tiet, daut dee noch kunn omkjieren. Hee säd, daut es Jnod fa de schlajchtste Menschen. Daut sajcht Jesus dit: Ekj jeef dee Tiet omtokjieren un von dee Hurarie mol wajchbliewen. Dee haud dit Tiet noch toom sikj oppmoaken un aundasch aus waut see deed. Oba dan sajcht et doa soo, dee kjieed nich om. Un daut es wua dee äare Lia metjeschlapt han, un dise Menschen, dee fungen aun dee hinjaraun to gonen. Dan sajcht hee, Varsch 22: Oba ekj woa ar aun een Krankenbad lajen un groote Lieden äwa dee brinjen, dee met äa Ehebruch jedräwen haben, wan see nich omkjieren un äare Wäaj endren. Soo, dan sajcht hee, hia es dit, wan dee nich, dee well nich omkjieren, un dee haft nich. Nu, wäa emma dise Lia woat hinjaraun rannen, dee woa ekj aun een Krankenbad lajen. Un een Schriewa sajcht, daut es dit, daut wan dee de Hurarie Bad jlikjen, dan woat Gott dän en Bad lajen un dee woat kjarpalich krank sennen. Un dan sajcht hee doa en daut latste Enj, oba wan see nich omkjieren un äare Wäaj endren. See, doa es wada dise Jnod. Wan dee uk han dee hinjaraun jegonen, dise Lia, doa es dise Jnod, daut dee kjennen omdreien un wada trigjkomen no Jesus. Doa es emma dise Jnod, waut Jesus wiesen deit fa aule Menschen. Doa sent veleicht nich een Deel, veleicht wia daut mol noch daut Gruppsje, waut doa von aun dise Kjoakj de Lia aunfunk hinjaraun to gonen. Oba wan wie 1. Korinta 5, Varsch 6 läsen, dan sajcht daut doa, een kjlien bät Häw kaun dän gaunzen Deech vebrukt moaken. Soo, ekj froag mie, waut meent daut vondoag fa ons? Wan daut sajcht, een kjlien bät kaun aules vebrukt moaken. Wan dit kjliene Gruppsje Menschen, waut sent 10 Stekj von 100, waut doa enne Kjoakj sent, wan dee mau eemol eene aundre Lia hinjaraun gonen un daut moakt daut aula vebrukt. Doawäajen mott wie weeten, waut de Schreft sajcht, toom wan mau eemol aunfangt, daut wie weeten, daut wie kjennen jäajenstonen. Un Jesus säd to dee hia soo, kjikj mol, dit es die fein. Oba dan sajcht hee, du hast doa soone mank die, waut wajchgonen von daut. Un dee gonen Lia hinjaraun, waut nich stemt. Un dan sajcht hee doa soo, ekj hab Jnod fa dee. Oba wan dee nich woaren endren, dan woa ekj dee en Krankenbad lajen un dee woaren doa stoawen un dan woat daut eewje Vedaumnis aunfangen. Varsch 23. Un ekj woa äare Kjinja met dän Doot bestrofen. Daut es een jefäadlichet Dinkj hinja dit, hinja dise Lia, waut doa hinjaraun jinkj. Dan doa wieda sajcht hee, un de Jemeenten sellen aula weeten, daut ekj dee sie, dee doa weet, woo met daut Hoat un de Jedanken sikj beschaftjen, un woa een jiedrem von junt jäwen, waut june Woakjen vedeent han. Waut jie noch dän ieeschten Varsch, waut wie doa soo läsen deeden, Jesus, dee beschrift sikj doa aus, ekj sie dee, wäa doa Uagen haft aus Fiaflaum. Un hia es dit, sajcht hee dan, ekj weet, woo met daut Hoat un de Jedanken sikj beschaftjen. Jesus weet, waut aun die aunjeit. Wan du oppem Wajch best no eene aundre Lia, ooda du hast een Twiewel met de Bibel, Gott weet daut. Un krakjt daut dit de kjlanste Staut wia, Jesus, dee wist, daut dee doa wia. Wie feelen wie ons soo, ekj sie mau een Mensch un kjeena weet, daut ekj hia sie, nich mol Gott weet daut. Dit jeft ons de Kloarheit hia, daut dee weet 100 Prozent, waut aun dien Läwen aunjeit. Aun dien Hoat un aun diene Jedanken weet Jesus krakjt, waut väajeit. Aus daut goot es, ooda aus daut schlajcht es, Jesus weet daut. Dan de latste Poat, doa sajcht hee, un woa een jiedrem von junt jäwen, waut june Woakjen vedeent han. Wan dise Menschen, waut dise Lia hinjaraun jinjen, dee nich wudden omkjieren, dee wudden doawäajen kjrieen, waut dee vedeent hauden. Un wan dee wudden stoawen aun de Sind, dan gonen dee jlikj no Hal. Un daut es, wua wie wellen Wicht oppläajen un de Menschen daut sajen: Weetst waut, wan du en Sind läfst, doa es vondoag noch Jnod fa die. Krakjt soo aus Jesus säd fa dise Isabel: Ekj jeef die Tiet omtokjieren. Miene Jnod wia doa fa dee. Un krakjt soo wia dee doa fa dee, waut aun dise Kjoakj de Lia hinjaraun jinjen, wia doa uk Jnod fa dee. Krakjt soo es doa vondoag Jnod fa ons, wan wie mau eemol ons besied gonen irjentwua. Gott haft Jnod. Woa wie dee nich for granted nämen. Woa wie nich loten, daut de Menschen kjennen von ons sajen, daut Jesus haud Jeduld met dän soo un soo lang, oba dee kjieed nich om. Woo trurich es daut nich? Varsch 24 un 25 sajcht hee dan: Oba ekj saj to junt un to de äwaje en Tiatira, un wäa emma dise Lia nich aunnemt, un wäa sikj nich bat opp dän Grunt met dän Soton aufjejäft haft, junt woa ekj kjeene aundre Laust oppläajen. Hoolt daut faust, waut jie haben, bat ekj komen woa. Weet jie, doa wieren Christen en dise Jemeent, wua Jesus nu schriewen deed aun Tiatira, dee hauden sikj nich met dit aufjejäft. Dee wieren tru to dit, waut Jesus dee beschriewen deed: Ekj weet von dit, waut du hast. Dee wieren tru to Gott. Doa wia noch daut Gruppje, waut doa aunfunk, dise Lia hinjaraun to gonen. Oba dan sajcht hee hia soo to dee, waut doa tru jebläwen wieren to Gott, dan sajcht hee: Ekj saj to de äwaje, wäa emma dise Lia nich aunnemt, un wäa sikj nich bat opp dän Grunt met dän Soton haft aufjejäft. Sajcht, von junt, wäa doa tru jebläwen es aun mie, sajcht hee, junt woa ekj kjeene aundre Laust oppläajen. Hee sajcht, hoolt dit. Hoolt daut faust. De 25. Varsch sajcht: Hoolt daut faust, waut jie haben, bat ekj komen woa. Weet jie, dee säd to dee: Jie han dit. Jie han Leew fa Jesus, fa de Menschen. Jie jleichen dee. Jie doonen dee deenen. Jie deenen mie un jie deenen de Menschen doa en june Kjoakj. Jie han Gloowen aun mie, sajcht Jesus to an. Jie sent jeduldich. Un dan sajcht hee: Jie doonen dit emma wada. Dan sajcht hee: Hoolt daut faust. To de Menschen, waut sikj nich hauden met dit aufjejäft, to de Menschen, waut sikj hauden aufjejäft met dise Lia, sajcht hee: Kjieet om, wiels doa es noch Jeläajenheit. Oba to dee, waut nich hauden, sajcht hee: Hoolt daut faust, bat ekj komen woa. Un daut es vondoag dän Dach daut gaunz schwierichste to doonen, späat sikj soo. Wan du hieescht von een Mensch, dee es 20, 30 Joa Prädja jewast, ooda waut, dan met eemol dan es dee jefollen. Un dan es daut vebrukt jeworden. Oba Jesus sajcht to an: Hoolt daut faust, bat ekj komen woa. Daut meent soo väl, wie wellen dit, krakjt nu woo lang wie läwen, wie wellen dit nich loosloten. Wie wellen tru bliewen to Gott. Un mie es daut soo sea väl wieet, wan wie aun Medwäakj zemorjes toopkomen, Mana Jebädstund han. Doa es meist emma eent ooda twee, waut doa sajen: Woa wie bäden, daut wie aus Jemeent woaren Gott tru bliewen. Daut es mie soo väl wieet. Dan noch, wan ekj dit hia läsen doo, Jesus schreef dise Jemeent, sajcht hee to dee: Jie han daut goot, doa sent wesse mank junt, waut ne aundre Lia hinjaraun rannen. Oba fa dee, waut dit fausthoolen, fa dee, waut dit han, sajcht hee: Hoolt faust. Blieft mootich aun mie, sajcht Jesus. Varsch 26 bat 28 sajcht hee: Un de Jewennende, dee bat aum Enj mienen Wellen doonen, woa ekj de Vollmacht äwa de Velkja jäwen. Dee sellen met eene Iesastang äwa an harschen un soo aus een Leemtopp to Bieta schlonen, soo aus mie daut von mien Voda jejäft es. Un ekj woa an dän Morjenstiern jäwen. Jesus vesprakjt ons hia, wan wie woaren uthoolen bat aum Enj, un daut säd hee to dise Jemeent. Hee säd: "Hoolt ut, bat ekj trigjkom." Daut meent soo väl, entwäda bat Jesus trigjkjemt ooda bat du doot best. Dan sajcht hee: "Hool daut faust." Dan sajcht hee: "Wan du woascht uthoolen bat aum Enj, dan woascht met mie toop rejieren." Wäajen daut es waut dee hia soo sajcht. Dee sajcht, dee sellen met eene Iesastank äwa an harschen un soo aus een Leemtopp to Bieta schlonen, soo aus mie daut von mien Voda jejäft es. Un dan sajcht hee doa en Varsch 28: "Un ekj woa an dän Morjenstiern jäwen." Wäa weet, waut de Morjenstiern es? Daut es Jesus. Openboarunk 22, Varsch 16 sajcht ons daut. Jesus, dee sajcht doa: "Ekj sie de schienende Morjenstiern." Un daut jeft ons hia aun to denkjen, daut wan wie woaren uthoolen, bat wie nich mea hia sent, tru bliewen to dit, tru bliewen to de Bibel, to Jesus tru bliewen, dan sajcht hee: "Jie woaren met mie toop sennen." Woo väl wieet es ons daut? Näm wie de Jnod for granted, waut wie haben? Dan de 29. Varsch sajcht doa noch: "Wäa Uaren haft, däm lot hieren, waut de Jeist de Jemeent sajcht." Ekj jleew, wie kjennen aula vestonen. Wie kjennen krakjt vestonen, waut Jesus de Jemeent sajcht. Dan sajcht hee doa: "Wäa Uaren haft toom hieren, dän lot daut hieren." Un wan doa fält waut to endren en dien Läwen, dan doo daut. Because vondoag es noch jenuach. Krakjt soo aus Jesus säd to de Menschen: "Wan dee nich woaren omkjieren, dan woaren dee en dit stoawen, un dan es daut eene eewje Vedaumnis." Vondoag es de Jnod fa ons noch. En dise Lia, waut wie hia haben jelieet, daut es waut bennen fa ons aula. Daut es fa soone, waut doa soo sent aus Isabel, waut Menschen veleiden. Dee sajcht: "Hia mol opp un doo mol, waut doa rajcht es, waut de Bibel sajcht." Daut es fa soone, waut doa soo leicht irjentwäm hinjaraun rannen, besied de Bibel. Dee hieren irjentwaut un dan, ah, daut hieet sikj scheen, un dan sent see uk aul wajch doa hinjaraun. Oba daut es uk fa soone, waut doa tru sent. Wan Jesus sprakjt dän Moot too un dan sajcht hee: "Hool daut faust. Bliew tru to mie." Wan wie ons de näakjste Kjoakj bekjikjen, daut es een Blaut trigj, daut es Kapitel 2 von Varsch 8 bat derch 11. Wäa emma well, kaun doa soo de Varschen läsen. Un no dän Enjel von de Jemeent en Smirna schriew: Dit sajcht de Ieeschta un de Latsta, dee doot wia un toom Läwen jekomen es. Ekj weet aun diene Woakjen, dienen Truastaunt un dienen Oamoot, un doch best du rikj. Ekj weet om dee äa Jelasta, dee doa väajäwen, Juden to sennen, un daut nich sent, oba eene Sotonsschool sent. Fercht die fa nuscht, waut du em Korten woascht lieden motten. See mol, de beese Fient woat eenje von junt faustnämen loten, junt opp de Proow to stalen, un jie woaren 10 Doag lieden motten. Bliew tru bat em Doot, dan woa ekj die de Läwenskroon jäwen. Wäa Uaren haft, däm lot hieren, waut de Jeist de Jemeent sajcht. De Jewenna kaun derch dän tweeden Doot nich Schoden lieden. Okay, dankscheen. Soo, dise Staut, Smirna, daut wia eent von de jratste Stauten doarom. Un dee wia sea rikj en Schacharie driewen. Un dee wia aunjeseenen en Wien vekjeepen. Dee hauden eent von de scheenste Wien, waut dee to dee Tiet kunnen kjrieen, daut es waut en dise Staut jemoakt wort. Un dee hauden disen Tempel fa dän reemischen Emperador. Daut wia mol een wichtja Maun jewast en Room, un fa de Reema. Un dee hauden dän sien Jestault jemoakt aus een Aufgott. Un dan wudden dee emma dän een Opfa brinjen. Soo, dee waut doa soo staut dän Tempel äjnen deeden, daut wieren sea rikje Menschen. Un dee wudden Menschen bemotten, disen Emperador een Opfa to brinjen. Toom daut dee nich wudden besied un ieescht waut lieren. Soo, dan sajcht hee doa soo staut, Varsch 8: No de Enjel von de Jemeent en Smirna schriew, soo dee sajcht wada to dän, waut de Väascht von de Jemeent, saj to dän, daut dee de Jemeent dit woat sajen. Dan sajcht hee: Dit sajcht de Ieeschta un de Latsta, dee doot wia un toom Läwen jekomen es. Soo, von waut ekj jrod säd, daut dee wudden disen Caesar heet dee, Caesar Tiberio, daut wia de reemischa, waut dee hia soo hauden een Aufgott von jemoakt un dee wudden dän aunbäden. Un dan sajcht Jesus hia soo: Dit sajcht de Ieeschta. Soo, Jesus sajcht: Ekj wia waut daut Aunfank, von Aunfank bat aum Enj. Un aules waut doatweschen es, daut haft met mie to doonen, sajcht Jesus. Doa es kjeen aundra, wäajen dee sajcht: Dit sajcht de Ieeschta un de Latsta. Soo, dee sajcht daut to de Kjoakj, daut dee daut woaren bejriepen kjennen un dee vestonen, daut de Caesar, dee wia nich von Aunfank un dee woat uk nich bat Enj sennen. Dee läft bloos dit kjliene Stootje em Läwen, waut een jieda eensja von ons läft. Dee haud bloos veleicht waut Grootet jedonen, wua de Menschen hauden oppjekjikjt un dee hauden von dän een Aufgott jemoakt. Soo, dan sajcht Jesus doa to dise Kjoakj, dee sellen daut weeten, daut met dit helt et nich aun. Hee sajcht, Jesus wia von Aunfank bat aum Enj un doatweschen emma. Soo, dan sajcht hee doa soo, dee toom Läwen, dee doot wia un toom Läwen jekomen es. Dee sajcht en aundre Wieed, dis Caesar, dee es doot. Daut helt nich mea met dän. Oba Jesus sajcht: Ekj wia doot, oba ekj sie nich mea. Dee well de Kjoakj daut wiesen, daut Jesus es dee, waut wie doonen aunbäden. Nich Jestalten von Menschen, waut doa jewast sent. Dän Titel, waut Jesus sikj hia selfst jäwen deit, es de eensja. Daut wia de eensja Har. De eensja Rada. Doa kunn kjeen aundra die met irjent waut halpen. Daut wia Jesus auleen. Soo, dan sajcht hee doa en Varsch 9: Ekj weet om diene Woakjen, dien Truastaunt, diene Oamoot, un doch best du rikj. Ekj weet om dee äa Jelasta, dee doa väajäwen Juden to sennen un daut nich sent, oba eene Sotonsschool sent. Soo, hia soo sajcht hee: Ekj weet om diene Woakjen. Soo, Jesus sajcht to dise uk: Ekj weet, daut du hast Woakjen un du schaufst. Dan sajcht hee doa soo staut: Ekj weet om dien Truastaunt un diene Oamoot. Soo, wuarom wudd hee doa sajen oam, wan de Staut soo schrakjlich rikj wia? En dee Staut wia de Aufjettarie soo schentlich, daut wan du een Christ wieescht un du irjentwua eene Oabeit haudst un dee daut enworden, daut du een Christ wieescht, dan haudst nich mea Oabeit. Wan du irjentwua opp de Gauss jinjst un Menschen daut wisten, daut es een Christ, dan wudden dee die äwafaulen, dee wudden die veschlonen, dee wudden die aules wajchnämen, waut du haudst. Soo, daut es wuarom dee sajcht: Ekj weet om diene Oamoot. Okay? Wan wie ons daut hia soo moakjen, daut sajcht, dee wieren oam. Un dit oam, daut meent dee, dee han nich económicamente een Deel. Oba dan sajcht hee doa soo staut to dee: Un doch best du rikj. Soo, Jesus sajcht to dee: Ekj weet, daut du best oam, Daut lat nu rikj, oba daut es okay. Sajcht hee, du best oam economicamente, oba doch best du rikj, wäajen du hast die aun mie faustjehoolen. Un daut, waut wie wellen lieren, es, wan Jesus waut von ons sajcht, wan dee sajcht, daut es okay, daut du hia nich väl hast, du halst die aun mie un daut moakt die rikj. Woo fält ons meist daut? Un de Menschen dan, du sajchst daut, ekj weet, nä, dee haft daut eene Freid jejäft, daut dee han mol jeseenen, daut wie woaren unjadrekjt, wie woaren vefolcht, oba Jesus sajcht, daut daut es okay. Jesus sajcht, daut du hast die aun mie faustjehoolen un daut moakt die rikj. Nich economicamente, oba hia bennen. Daut moakt ons stoakja aum Gloowen. Un daut moakt ons dise Freid han aun Jesus. Foaken sajen Menschen aule Sorten von ons un wie kjennen meist nich bejriepen, oba wan wie mol denkjen, waut lat daut met mie aun mien Hoat? Un waut wudd Jesus doavon sajen? Jesus säd to dee, daut es okay, daut du nich väl hast un daut dee die vefoljen. Du best rikj, wäajen du jleefst aun mie. Daut es, waut dee hia to dise sajcht. Dan sajcht hee doa en Varsch 10: Fercht die fa nuscht, waut du aum Korten woascht lieden motten. Seet mol, de beesa Fient woat eenje von junt faustnämen loten, junt opp de Proow stalen un jie woaren 10 Doag lieden motten. Dise Menschen, de Christen doa, dee worden vefolcht. Daut es eene Jeschicht, un ekj woa nich Tiet haben, om dee to vetalen, oba de Prädja von dise Jemeent, dee woat schrakjlich doot jemoakt. Wäajen dee säd nich Gott auf. Dee säden to dän: Du doascht bloos een kjlien bät opfren fa onsen Cäsar, dan kaust du frie sennen. Un daut wia een oola Maun. Un dee sajcht: Ekj hab soo lang aun Jesus jedeent. Ekj woa nich junt aufsajen. Dan sajcht hee, du sest daut, fercht die fa nuscht. Sajcht hee, hia mol opp met Angst han. Wäajens dee kunnen nich mol, dee kunnen mol wia nich mol opp de Gaussen gonen, onen daut de Menschen an wudden vefoljen. Dan sajcht hee, hia opp met Angst han. Un hool bloos faust, waut du hast. Dee sajcht doa soo: De beesa Fient woat eenje von junt faustnämen loten, junt opp de Proow stalen, un jie woaren 10 Doag lieden motten. Dit 10 Doag lieden motten, daut es eene Äwasatunk von een Stootje lieden. Daut es nich eene sea lange Tiet. Oba dee sajcht doa soo: En june Staut woat groote Vefoljunk komen. Un dee woat junt opp de Proow stalen. Un dit woa ekj ons well een kjlien bät oppmoakjsom opp moaken. Waut wan doa met eemol hia wudd soo waut passieren? Daut sajcht doa, dee woaren een kjlien Stekj mol sea lieden motten. Wan daut hia soo met eemol wudd passieren, daut doa wudd ons daut wudd jesajcht woaren, okay, doa woat hia een Stekj eene Tiet komen, wua jie woaren sea lieden. Veleicht eenje von junt woaren dootjemoakt woaren wäajen jun Gloowen. Dan sajcht daut, daut es toom junt opp de Proow stalen, aus jie werkjlich em Hoat aun Jesus jebungen sent ooda nich. Sent jie jewortelt aun de Schreft, aun Jesus, daut wan daut de Tiet kjemt, daut jie dan woaren uthoolen? Sajcht Jesus to ons, daut jie sent oam, oba daut es okay. Jie han Jesus un daut moakt junt rikj. Ooda waut wudd Jesus to ons sajen vondoag? To ons aus Jemeent un to ons perseenlich. Waut wudd hee sajen? Wan du aun die denkjen deist, waut wudd Jesus to die sajen? De latste Enj aun Varsch 10 sajcht: Bliew tru bat aum Doot, dan woa ekj die de Läwenskroon jäwen. Dise Menschen, waut doa en dän Tempel disen Aufgott Cäsar aunbäden deeden, dee hauden emma eene kjliene Kroon, dee wia von Bloomen jemoakt, dee leet schmock. Oba fa soon kjlien Stootje. Dan sajcht hee to dise Menschen: Wan du woascht tru bliewen bat aum Enj, dan woat daut nich eene Kroon sennen, eene kjliene, waut du vondoag schmock lot, morjen stell vebrukt. Daut woat de Läwenskroon sennen. Jie woaren met mie toop läwen, sajcht Jesus. Waut kaun wieetvolla sennen aus daut? Oba toom daut kjrieen, sajcht hee, mott jie tru bliewen. Aule Dach Gott sien Rikj sieten hia opp Ieed fa ons, wie wellen dän tru bliewen bat aum Enj. Bat dee trigjkjemt, ooda bat wie stoawen. Eent von beides. Waut fa ons meist jlikj daut selwje es. Varsch 11 sajcht hee: Wäa Uaren haft, däm lot hieren, waut de Jeist de Jemeent sajcht. De Jewenna kaun derch dän tweeden Doot nich Schoden lieden. Sajcht hee, du hast Uaren, du kaust hieren. Du weetst, waut hee sajcht, jehieet, du kjanst dit aul. Dan sajcht hee, wan jie woaren de Jewenna sennen, krakjt dan, wan jie uk stoawen, jie woaren läwen. Daut es, waut hee to dise sajcht. Dee kaun derch dän tweeden Doot nich Schoden lieden. Un dit es de Jemeent, waut Jesus nuscht Schlajchtet to sajen haft. Un doa woat jesajcht, daut dise Kjoakj, daut es de eensje, waut vondoag noch steit von de säwen Kjoakjen, wua dit woat aunjeschräwen. Dee hauden Vefoljunk stoakj. Un dee hilden aun Jesus faust. Doa wia nuscht, waut Jesus to dee säd, du hast dit goot, du hast dit goot, oba du, no, doa wia nuscht en Staut. Wäajen dee hilden faust. Wan dee uk Vefoljunk lieden musten, dee hilden faust aun Jesus. En dise Jeschicht, ekj well dee vetalen, schwind, von disen Maun. Un ekj weet, daut eenje von junt, dee räden mie aun von daut Buak Märtyrerspiegel. Ekj weet, Peter Friesen haft doa bie aun von jerät. Un dis Maun von dise Kjoakj Groots, dee kjrieech een Dach eene Vision. Un dee sitt, daut dee licht opp sien Kjessen un rom dän es Fia. Un dan woat am kloa, daut hee woat vebrent woaren fa sienen Gloowen. Un dan sajcht hee, dee doa enne Jemeent, daut hee haft eene Vision jeseenen un hee woat vebrent woaren. Un dan säd hee to dän: Dan bliew nich hia. Foa wajch. Un dee vestakjt sikj, een bät vestäakjen, oba dee moved no eene kjliene Granja, eene kjliene Farm, un dee läft doa soo. Un de Soldoten von en dise Staut, dee holen sikj waut von de Kjoakj, un dee holen sikj een Maun von doa, un dee kwälen dän soo lang, bat dee sajcht, wua dee es. Un dan foaren dee doa han un holen sikj disen oolen Maun. Un daut sajcht, waut de Soldoten doa han komen no disen Farm, wua dee es, dee schämen sikj, daut dee nu sellen een oola Maun, dee sajcht, dee kaun aul schwoa wieda, wäajen daut wia aul een oola. Sajcht, dee schämen sikj, daut dee dän motten faustnämen, oba dee nämen dän faust un schlapen dän met. Un opp dän Wajch no de Arena, ekj jleew, jie weeten, waut eene Arena wia, nich? De reemische Theater, waut es daut, saj? Doa wia een groota Plauz, wua een Deel Menschen kunnen sitten, un doa bennen wia Saunt. Un dee wudden de Christen doa nenschmieten un dee wudden Leiws un Tieren loten dee verieten, wäajen dee nich äa Gloowen aufsäden. Un opp dän Wajch doahan sajcht dis Väastaunda von de Soldoten, sajcht to disen Maun: Du brukst bloos een kjlienet Opfa brinjen no Cäsar, no onsen Aufgott. Dan woa wie die loosloten. Un dan sajcht dis Maun to dän: Ekj hab fa 86 Joa mien Läwen jejäft fa Jesus. Woo jleefst du, woa ekj dän aufsajen?" Un de Soldot, dee foat de Wut nenn un schubst dän vom Woagen rauf. Een oola Maun, dee kjielt sikj jescheit, oba dee steit opp, dan mott daut äwaje Enj noch gonen. Na, wan dee doa soo es un dee dan noch han trigj met dän un sajen to dän: "Saj dien Gloowen mol auf." Saj: "Ekj woa nich." Un äwa däm, waut dee doa es, dan schmieten dee 10 Stekj von dee aun de Kjoakj doa soo aun de Arena nenn un de Leifs komen un verieten dee doa rein aula. Ver dän. Un daut gaunz trurichste von dise Jeschicht es, daut doa sajcht, doa wieren eent ooda twee, waut daut sagen un dee säden: "Okay." Un dee säden Jesus auf. Doa wieren een poa Stekj, waut Jesus aufsäden. Oba dis Maun, dee säd: "Ekj hab daut kloa, daut ekj woa nich Jesus aufsajen. Lot daut mien Doot kosten. Däm woa ekj nich aufsajen", sajcht hee. Un dee doonen doa han trigj soo lang met dän, bat dee de Tieren han oppjerieemt, un de Menschen sent veloten, dan sajen dee to dän: "Well wie dän doa noch nenn schmieten?" Un dan moakjen dee daut aul, daut es aula oppjerieemt, un dan sajen dee: "Okay, dan woa wie dän vebrennen." Soo, dee doonen, moaken een grootet Holt reed, dan dän doa nopp, stekjen daut aun. Un dan opp eemol woaren de Soldoten en, daut dee vebrent woat. Doa es ieescht waut rom dän, waut dän protecting deit. Dan nemt een Soldot een Flitzboagen un Spieß un schitt dän, un dan schält daut Bloot von dän rauf. Un daut sajcht, daut Fia jinkj rein gaunz ut von daut Bloot von dän Maun. Kjenn wie ons väastalen, waut doa fa eene Krauft es aun Gott sien Wuat? Waut daut kaun doonen, wan wie werkjlich dän fausthoolen. Un een Soldot, dee haft lota jeschräwen, waut doa es met bie jewast, daut dee haft eene Stemm jehieet un sajcht: "Mien trua Deena, komm no Hus." Doa sent Menschen, dee han äa Läwen jejäft fa Jesus. Wan doa met eemol woat eene korte Tiet komen, hia es dit, wua wie woaren Vefoljunk lieden, sent wie aunjewortelt aun Gott sien Wuat un aun Jesus, daut wie daut woaren kjennen bestonen. Soo aus dis Maun kunn. Dee säd: "Doot met mie waut jie wellen. Ekj woa tru bliewen to Gott. Ekj woa Jesus nich aufsajen un krakjt uk waut et kost." Well wie dolla faust woaren aun Gott sien Wuat un aun Jesus. Dankscheen.